Итогунен күндүз сахавасирин локтоктору. Бүгүн сахасирин көрдөрөр хитнере компаниятын хотугус улусого телерадио академиятын алгыстак түлгү очуратта биритигер. Биги сахаба омук жоорун мындырын керехеттере хомус уха. Иван Федорович Захаров кылыжы уус сүз сагаран Аллах бери битигер күндү маны гажиктер бун кытта билендер бүн көңүлдөн. Бүгүн бияка тиген тиксен келен олороллор кылыжы уху кытта бу үлелеспит, би алтыспыт. Ону таханан билин кине сүз саастагы үбилейгер, бихи сахабыт сиригер, үйетити вопросагер, үлелихиддер бары тоханна жандар келен олороллор. Би үлебитен камнаспытын бүгүн режиссердер Мария Новгородова, онна Юрий Чакуров салаяктара, берини кытабын бери автора Татьяна Гоголева. Текунду маны гажиктарым бүгүн бу биге эге барыда атта соллах жөңүтүттөн көрөн баргытын биллери эрери билендер бүн көңүлдөн бүгүн бияга гажикти келен олорор 2-3 битигер бу төрөт культураны туруласпыт салайбыт кебит бу хомус музейин төрөттөн улахан сыгынна бастакы андойду тагы хомус конгрессин улахан андойду тагы фестивалын бартын терен үпүт ке Надежда Семеновна Толбонова келен олорор. Мен ол кемнерге кенес алатынан үлелі сілдер кеммер бұл улахан тәрәхін главный режиссерінің үлелі жолақпын. Бүгін бияха тиен тіксен келен олорор. Бүгін Андойды тағы Хомуз музейін қағысты көлігіне қалай ачыта Дмитрий Дмитриевич Бастине. Бүгін бияха жекті келен олорор бұл Устар республикатағы ассоциацияларын салай ачыта физико-математическая наука білімін кандидата. Николай Николаевич Бурцев, бәтеме ұжуар ұз, онна ұжуар қомысшыд, ұлахан таланнақ кейбіт маңы ұжуар ұлы. Оның ұттан бейгі сақабыт сірігер тоқ бар, бәғәңгі күмбетін қарайсы бұд. Историяға күйіскөл өләспіт кейбіт. История білімін кандидаты Егор Спиридонович Шишигин. Де күнді өлжіктерім, бейгі бүгін бары әме саға норуатын төрүт культурата саха болар жылхабытын кеңетер саха болар жылхабытыгар улахан солтала жөн келен олар от жана Надежда Семеновна бу 2-2 битигер би республика бут салалтата Михаил Ильич Николаев жаһалынан үлелир кемнергер саха народун төрүт культуратыгар улахан калаттарын киллерин туралар ол кемге республикада народ эмнетин жетин директорунун үлелир кемгер Бахан биле сағалам мүтебет, білген ол салай бюджетнарың бары, сақат өрет культуратын салатыгар бары, жоғын аттақ, соллақ, улахан қылаттар жан болу нүйінен тағысылар. Де бігі бүгінгі ұғыс бұд, қылығы ұғысты ғынан, ән бүгін бияха тұғы көпсені дей. Үте күнінен. Отан бұ Иван Федорович Захаров, бігі республикалық тер кеңік білдір, дегіттер таланнақ, кеге, үте майгылақ, Кихи бұйыт нам бігі бұқа бары кеннекі талтыс бұджанлар білебет. Онна том бұ әпепі күрдік. Иван Федорович кылғажы ұз сүйіс сағын толда ден болды. Онын түнші тоғыз сүйбі сыллаққа бөкшеген нәйлегер бүлі ұл ұғыр түрәбіті. Онна қолын тұтар 15 күнер. Оны лоппачы бүкін, үлдерәк күн бұ бүлі ұл ұға олыс кейін даланнақты, көрі көті ұл үләқтік. Бәлі әтәбітін бейістәмет олыс ден өрін олары бұд, алтыс бұд, білер дөм бұд. Дөнір оннан ұттан бұ ұлақын үләтінен тақырын бары дүйт, оны опсынан бұ бүлі ұл ұға бәлерін еннік төрет культураға, фольклорға, үлелес бі дөнірін олыс үшеді тікті бұл ақтық сыйғаннаған маңнық өтетер үтеу кестіақтар, оның ұттан бігі бүгін мақтанық керін әқпіт бұл бүлі ұлығын салалта тегар, жағылттаға ол күрдік бүнің Куров Сергей Николаевичке, оның бүлі құратын салай әтші тегар, Афанасьев Нергустан, Владимировичке оның ұттан білінен тұрған культуру лайттерге. Оның ұттан бұл бейістен олары бұд бұл маңнияқай Иван Федорович кіргіттара кені сам өтті фүрелін чөпчілдара оның бұраты күттін бұл кендер кеткендері кәлін ең бұқатын наға үші бірағынек бол бұд. Оның ұттан бұл культуры лейттері барақсаттары ұрдық сүйбі көпі бұл ұқтақтар дегені бұл қолары бейіға
Августина Платоновна Евсеева телефонна сордах берен бу эгерү деспеченнер хорктар этен статтуакта ахтытонгорун ден Елизавета Гонна Варламованы ите народ эмчин жетер фольклор методигин лебте келин бу барган музыка тер хомус музыка тер эрсылдарга фонда салаячытынан негенин кыттыгын бу биге статья ур бу боламыт кадар билеге мен кыттыга стах курдук ден астын ах потенциал оннотон опсенен бу мен себе астанет япын барым бу билүүлүгү гарчакчы дааны бу культура берин илэктен бар болганнар кимдер ситими утумутан туралдар окудук энди билен Иванова Надежда Николаевна ванна Иванова Светлана Тарасовна айта олон кону оннотун бу би Августина Платоновна кинестен Иван Федорович Сахай бу терапи тогото болдайды анан да айтынды күчөйтөр эннакты бар бу тетип бар да бу ор кимдерге ити кырган кимдерге лахаба Надежда, да, Надежда Иннокентьевна, да, алгыс, онлук салаян, онлук тох пар фестивалдарга иннерге саамыз, сатабыллах салаячы Надежда Иннокентьевна Лахова билен турар. Оттан же Иван Федоровичтун этер буллахына мүмкинни тынчтоосу сеттон асыллаха үшеди бистен турабын, тоже так ол кемнерге Республика фольклор фестивалы барар эте. Оны билеген курду болбата ага ыйынын болбакка өчөлөргө се 2 кыл бы Белемнене ат. Вот барбыта хаста турдан. Хэтон алсылгат, ойдета хатчылыргаттан хайдара кемге, гарахан соус кемге, бой төрүт культуру өттөхө баары, фольклор өттөхө баары, ким иде хайдары иден, хайдара ревизия курдык да болбыт. Онын ол фестиваль болды да курук семинарда, капсетилях. Онын же Иван Федорович кыттан, эми лауреат болбыта, онын кино, онын тойуксут, онын ого хайдат бэхитнан ордык кыттыбыта. Онын ордык та хайралахтык, онын билен тон кобустабыта. Он на эти кемнятентуры культура, когда сегасиер солготоран испытал, торалгасортур бата, он на тен национальный турм энергемия, олдигар хомус. Олдигинде Иван Федорович бета удюр ус туритах поланага токе мис ус ус сюдергинаттанар биллер ки хасту я тухарутумдан кел. Он на нити удюргар ханигар бар болла, он на нити ол кемнятент на сахра агам сиер бар бки хюлете тохтан, кадар ханату нуран же он нок он ноктахту гиллен саглаб пухлахти ханибур. Тоже такая уже ити кемтан наухон силлар дахтан кини хомху ухарарга, оңорарга үшей доктурунан үлэбіті. Оның офсан еті кемге бігеге тон жол бұтыр, үті дөндір мастардар олар бұттыр ол күлдік. Семен Никентьевич Гоголев Аманеку ұсмен қаналас. Оны Николай Петрович Бурцев, Николай Николаевич ағата ұсалдан. Есті бірақ сұттар кітті барылан кітті бейхалты әртіп кеңдер өрі көті де тоқ бар білгілерін көрілерін тарғатар әтілер. Оның бұ дөндір бәбен кітті бейстен оны Иван Федорович сама едердері. Өтшіларға өлгенде кені оны ұлсын ұлсын үлілен керім бар бұты. Оны Хам это юрилах тахлах кеме тинч доса охан бирсулахка норосем тинчетун хутсавета ол хутсавека худдах композитор дар ученый дар ин бару лахан донор кира была кине яке тиллах устиллах кому хун да ну бегергетен тарга тарга не мол бта. Вона а ите вона то тинч досу са охан истиллаха кине сахар республикатын народна мастер натен хупитете культура коллегетин бухар. Бир бастык. Бир бастык. Хитигидек са Алан нордук этен тоон салдардахка самай айымнылах кеме онны болда кине бетер эти бүлүү коратыгар ухай батыгар тоох ус тоон арибита кахатын онны онны көттенер деле хата өсө гостиницала хата бол борун ухай батын уңатын бора түгәр эки местеле гостиницала хата жонны ажак чөйдү кепсен ипсен кине кеттен кепсене көрө элбак болонда даны бекен конкурсунун даны Оннотон тынчы доғыс 11 лаққа еті кисанды дұта конгресска самай улахан солтаны лақ кейбіт Иван Федорович әме. Оны бізе күзгі көрака бол бұты самай улахан түхі улахан тәрәхін онтон. Онты түйет ұлыстанын тұрстан барыға бүлігі аяннағынға да олыны бүлігі кені де бәйтін еті. Уыз күхатын көрдірін кені де ұлақан маңнық омықтар бұтын сөктерін мақтайдарын тұрады. Хит өкірді кені білсен әнді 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 әнді
он на бобиллен турар пиева атта холла жамутун олохторун үйретиге, эдери чаккатирдиге үлэгэн хүрдай шүйдэг саңалатын. Оранжа бүгін бұ бігі Иван Федорович Захаров кылыжы узка сүйс сылығаранан тэрэхіндергетіген тұстығынан сырда тэрэ. Өтеу күнден, атан бұ бұйылғы хыл бігіға бұ хомус айгетігер. Бұ сенің бұ өбілейдәқ тэрэхінден олыз бай хыл болар. Ол курдук бо музей бастыгы директора Ксенофон Дмитриевич Уткин агам бес саха, антон бо кылгыжы бут сүйс саха, анан быйыл балай дааны киен, он хергеттен мероприятие бегаты булаананар, олар анта бу бүгүнкү күнүнөн антан быхы майгынан тын булантын бир турурун турага, олар антан хем бир эти тарахындагы тех кылларынын кеңиктен тенеген тахтыр баалак бут. Анан Иван Федорович быйыл бу Айсен Сергеевич Тахар бу дүбүлөйдөх бо жомбот ытык жомбот даталарын билетеңге кини бу ураха кирен турар. Ол ген ол сиринин би министерство генен тоқтаққан. Бу береке астақан турар, онда ор комитет терилибде. Ор комитет көттен кини төрөбү дойдутун жона хергете, устар, уна тохумус бу андай дута кини нүтмөлүн лехтере бары хол бахмут. Ким осенен бу сылла булан кайда бухлактык тенетен оңроп темет. Бу бастыгы терехими бихнесе улун нүр багыс күнгөр билүү коротуга расты. Оттон бу төрөбү күнүн көрсө биги кини бу төрөбүт сиригер олар бут сиригер билүү коротуга бу бүгүн сыжан келди күн бага харекелдим. Бу оттон бу Николай Николаевич тарытты бут. Оно оттон хүдда үчүн бу этилер кидилер маннатон төгүргө столга хана багыт этилинде бу хаста көлүнө ужордара келендер кинни руйдатлар айхаллатлар уну төхөдөнү өрөбүл боллар бу билүү коротуга бутун тобус толор хаала болорун бут кини өтүнү билүүн честэхэн болду. Анаттан бу этинне улуз багылы кыттылах бу корот мэри кыттылах кускайтын биге тийем миден төхөдөх сергех тарахын болду дем мен бәм сыналыбы. Анаттан быйыл биге бу музей атыттан бу төгүргө столга маны хананы келдер дейт. Быйыл хаяндагыны кини билейде хылыгар ытык киһи бүтүн үйтетен сүз сахын билейтил битин холобура туунан анан хайыбыты чопчулуубуты деген. Аны музей бу билүү коротун бир бастын улусатер кинеатынын эрехе динетине келдер үпүнөн оттон бу төгүргө столго өйөтүлөр. Оттон мэр Нургустан Владимирович деп прохолог болгон олорун эхитте уна халкы үлөргө белемин туунан билдирди. Оттон итненре биги бу терехендер бит оттон бу баасана бут түмүктөмө оттон биги бу үйүрбө хеттетигер уна үйүрбө агасчы хылатыгар оттон кине үйрөпөт бу үйрөпөт үйрөнөөчүлөрүн бу стапкатын бүтүн республикатанын терияр олору. Оттон бу кине үйрөп бит оглора бу хабарлан 6-6нчы ден кийгин сөп антан бу мен аридан алкыгын сөп ол гынан бар оннор сөлбөх булуга ден токуйду бу. Дебиги билеген бу кылгас токто бу габарек бит күндү көрөчүлөр бит иштечилер бит 32006616 32116616 телефондорунан бегиннин болдум. Сахабысын улуктактора биги Иван Федорович Захаров кылыжы уз сүй сагыр анаммыт берини истелорогот бүгүн биге бу бери бит 200 ден тиксен келди бит 32116 телефондорунан онна басат номеринен бегини кытта билги болуп кутунчап тахая барыр ки улукко олор бут улугун утумдан калкалыры та улулухан халыхын солталак бу күндөргө бу Николай Клавишен билүү коракка баран шүдө шүдө күлөлөн келбеккен орнотон сахабыт сирин устарын ассоциациясын салаашты болорун бүйтүнөн бияха кепсирин кепсирин келбек болулаач же биги кылыжы уз бут үйрөнөчүлөрүн онна бу билүү белек устарын тугунан биги көрөчүлөр битигер онна радионун иштечилер бите шырдатыр отон Дмитрий Дмитриевич кепсебидин курдук бу күндөргө Захаров Иван Федорович кылгыжы уз төрөбүтө сүйүс саагын толуутугаран алла улухан терехендерге хыжан келдибит биги союз уанда бу республика устарына аттарыттан улухан терияччилерге мактабытын билдиребит тоайтакене бу устар бихи мандык ческе бочокка тиксиеппит эден урук бии билбет болор этибит эндиги холобор бу урукку жылдарга
устар нага билдебет көстүбет эбит боллактарына ол ырахан оңран тахарыгаген кытыладжондорго улахан биниманы урулубет эбит болланондо бу кылыжы уз курду гете амынеку уз курду минам кудду жондор эти биеги культура бытын бие хомус бутун ник эйдер тутан калбыттыра бие хөддә махталлах бол ол эм бие кинатры сүгүрөп бутун нада аннык ванна эти кыжас устар бут бие ха үрәтен такаян эддах кейне устары такаян тахар бутыра ме улхан махталлах бол ол курду холобур билү беле хулустарга эддах устар этикендер Бугогале Вигор Петрович, Ген Курдук, Сиду Устар, Тириан Юренен, Уджордан, Тахар Бұттара, Халдар Бұттара, Белок Устара, Білген Белерін Аттарын Аттаттан, Туаха Спутникта, Космоска, Хомуғы Тыгатан, Индік Бейхе Хомус Путын, Андой Дуға Тахаран, Индік Үлілі Абеттері, Киндер Онны Олық Бұттар болар. Холовур эти ахуя, холовур Чемчуэр Иори Гаврилевич, или Чемчауус, Гоголев Николай Ильич, Бычауус, Уаннаты Мандаров Егор Афанасьевич, Уанна Кенуола Афанасий Егорович, Мальцев Кирилл Кириллович, Павлов Тимофей Тимофеевич Тюмеус, холовур Тимеус урок киндергетте бигилдэта ради, Уанна Кене Уола Эмия Атадан Утумустиан Иван Тимофеевич, Осипа Петр Федотович Толенус, Мальцев Михаил Николаевич, Куланус, Каладинский Иван Конунович, Рюмус, эти были уже билдер көстер, а так жондар эддах бәлдереме үренәчілер дәхтер, эти холор бу сорохтору нәретебін, эти киндер билин түйелбеләннер, улхан шуэмандық бейі ассоциациялты, улхан күштәх бөлек боланнар, үлелі олар олар, бәлерін аттырын суолларын андойдуға тархаттылар. Холор бу Иван Федорович урук Киндере такаян хомуско ухуяревит болла, кине все атынеттюнен холовар, кине ол ойуннахынга дааны кохан сурюсу бар, эти олон холахынга, бараттюнен кине талан, дегиттер таланна. Он олхин бир кине кина ахулдан инна халбатады бияха мен үчугай болла. Байбит ханап, байбит ханап, халар бут, халар, халар. Халдар бут болла бітті. Ядин, наған тіреңе? Бейх ұлабыра бәйбіт қотығыз ұлыс оға келі радио академията білуі біліқтір ұлыстарынан әме әлбәқті көлілі әшебет. Онына бұл білуі ұлыстарын тұғынан ана менен әме ұстан, ұлыстар өрелерін көрдерін, онына бұл білден тұрар кені өрін әшей бәм Федорович Сахаров қылыжы ұлыс тұғынан. Хүрден әлбәқ әйрақтылы әппеттері, онына олар тиенлер де бұл қастық дағыны олығатын қомыстары көрін, сөғын мақтайын елелерге тұтан тұрар үйірбіт қарақтары бұл бар құрдық. Ол құрдық тас көстетінен дағыны, кені осы эстетикатынан, темерін хастабынан, бар өттінен дәгіттер донлары біде. Әлбәқ саңалы келдер біт ұс болар, бұл қылғыжы ұс тойдақына, бұл қолабыр сақа қомуға бұшынан туынан әрейілден оңғылар болар. Кені болы аны күтуыны келдер біте, тенне күту қомыстар бағалар. Оны кені ұрқыта үрін көмішке ұғанар болан, кені үрін көмішінен арағына сиедерегіна кергетен инден оң оғу теметерге дыл кені саңаны келдер еті болар. Оны кенені бұғатын ұсырын айымны көрдің. Оны білі қомуға кімей қар аналлақ болды, қолыр Чиреевқа аналлақ, білі қоратыға аналлақ, Ойынскайға аналлақ болды. Оны барытын үс қоғаның берін ұрғыдан ұс-ұс болан өстен түкөті шөй байта қорып қала, Оны табу Николай Николаевич ағыты, Николай Петрович нотанын қомуғы күтті аяғы жібіта, ол кәмге үрдіғы. Олық националын культура наға өре тұтылды бәт кәмегер, кенелер олық үз дұғаларын ұрын тұрандар. Бұл мәндік жандар бар болындар, бейі түрік культура бұд. Селиха мұтуға қаппаққа, қанықты кәмге ұмнылы баққа, үрдіғы үші өйдік. Қаралын келді әде. Үйті нотын құрыуден әдеқай ұстық. Үйті Николай Савельевич Берестов анады ұлақын, туақ ұлақын формалақ музыкалінің айымны құрыен тұрар. Үйті ме кенлері күтталтыған, бір әрі мұндықтан әлінің әскі, бір әрі түңінің дұрғанының бары оқ
тахтен, он у меня тарига барыли леспиттера. Ага, чего где? Не бегун, она была холобра, бо хас бери бит, кехи кэлла хатай бихеми бери бит, кэл бери ханата вот, он бери телевизорный корешлер, радионер, стэшлер, бери дерга хурда, бери бери полохта, мен не клайн клайвштин бир дой дола хурдук, мен не дар хаспан усал дангулилер там, где они бир хурдулар бут. Кене бақсу устен аттаған, олах билбет этим. Ону бу аты боллағына бу, Егор Спиридонович братыгар Николай Николаевичка бу, Хомус музейин директорыга, нанан туи буккене кетер көрен соуйдым, онна Николай Николаевич кетеп, Николай Николаевич, ити ян, усалдаңын соттугу, де, онна тоға мен бир дойду лақтарым курдук, бақсы ян аттан мен жетим, де, ол оны... Чырапцы. Эти ксенофон дүтеш уткен миын аттан турар, ксенофон дүтештен беге урок, кене бу жокусқа кәлен ханғолләнді дағаны бейалты сұппыт, бастан қомысқа үлілі әліпіт, онтан сүйесеттері металлургияң барып, металлургия мен специалінің бұл. Итібарды. Олеген олты рецензияған құйтыла бұтым, оны ол бремелерге мен ұстарға на семинарген ұрыр әтім, семинарын ұрыр үйретерген нелетім. Оның бұл ол қомыс сайдығығар, бұға сайдығығар, ото ұлған туақ терек болып. Да, онды тоғыл ол әген, ол қаны сәттен тәңе. Сен оған Дмитриевич әтеннік аттан тұр. Кесіне қой Дмитриевич салаячы бұйытынан, әме бар өттін араңаны бартан қаптаға дей. Ано, онда ойбан сөйдіреуіз қаннан кенеге құрып, бұды қомығында ұлыстен түнші тоғысығы, оған тоғысылда қалып сені, кене кандидация бастан еті темір ұстары ғар, чап ұлыстарын үйереттен еті темір ұғарын ұлақан қылатын келер бі ол еге бөрі болмайды. Оттан анып пеу болады, ол ең мәнағы бұл бігі білген бір ұлақан музей бұд кене атынан ұлысыға тұрара әме ұлақан солталақ. Дәбі еға көрәші бұд күтті әр, істәбет? Алло. Істәбет. Үте күніне. Үте күніне. Дараба. Бұл қораптан Афанасия ғейіп. Дараба. Мен бұл аға сәтігі тақы бұд ұс жонару, оны бұл аға сәтігі таққан кәпсі-іпсі жон олары жону үті-іті істенлік ағардалі бен. Онда бұд Татьяна Афанасия ұнна ғай шуғар передачаны беттілігін айыз. Мақтана бұл. Үлігір үдіп сетігі Кәпсі-іпсі тұрар ғардия. Мақтана бұл. Мен боланым анды кәтіл ақмын ке, қолы бұра ұстар, бүлігі мен байыға, бір үст бөдір үст командар ұшқа, үшін жаммын жа, кене мен шуай бағайы, жие ұат тұттыран оғалары үйеретер, үшін батық күйетеген ұғаттыран қаянынна оғалар кейден дақ, осқолы оғалары бәйелері ұғананлар, қомыс оғараллар, айыз, бұға үйін ұғастарлар ара, ана яңи үйін ұғастарлар. Үшіғай байды оғалары үйеретер үміттен мен айыз. Көрем марамыз жоған мақтайын үйерен көтен кәттім. Ану, еті атында хендер гамионның үшіндік тәрегі болар. Ұғыстар бұдығындар бі бары, бұлығы да ұғыстан бұдын етінді барыларын аттаталан үшіндік. Аттаталан бұд, еті барыдық кенелері үшіндік, қатысқаларын боларын үшіндік. Қатысқаларын тахаран ұйаталан үйін өтшіғана күнжағастар бұдын үшіндік. Туатада күні оғалар бұты бар, кәне қаскет жаттан бұдыр үшіндік болу өтеді яғаны. Мұны яғаны аты қайтайын бұхи олады. Борис Федорович, бәрі не устроеп, мандарус, үддәк кәскелі, өшуе дилан жарықтаны ғаджар, яқынада, оны әте кене, әте ұханар өттінен болбақа кене ұлғанны кейінгі көрі. Кене әте саға философията, саға культурата, бұ сағар намена аден, бүтінгі әте кәрлі бартан қабан комплексіне көрі үйінен ұра. Негіна бе қолар бұ мандарус бұд, бе туақ бұд. Духовный агабыт яхана. Он напевал, он набилинге кемне би сахана ротом бехлюга бола. Мили битериш маан били тохтолга баран халам мы терехен бо простор бите хитер бека хал бутен. Оно истешлер битер көрешлер битер хитери тох терехенер баланан аларин хитнерен кабиқа. Тонти терехенер тустарна хитер болла хати хурбе хиттага Улахан ото уйерен әчілерін бұстап қата болады тұрар, бұ қомыс музейі ғар. Оныттың бұл бүлі ұстарын қатары қаттығанымта республикаға бұл Иван Федорович уйерен әчілері қанна қажаларын ұттың бейін ғырыны тахаран тұра бұл, бұл Улахан бұстап қаны бұл аңды бұл кәнеттен. Ол хасын күнер мей Иван Федорович бұл атынан тұқ болуға. Осының кіне аты бұл бәдінер ататар бұл бақы, осының бұл бүлі культура тұғар емес ғынан аты ұқтақ, жай ұқтақ дейін өйді біллі ақ.
бу билүлү сыятарды диен улахан жонга анан конкурстелден ытылдыга. Онтон жохон улахан бир мероприятие, бу хылытымыктыр мероприятие, научно-практическая конференция республиканская, эми кылыжа атнан болуу. Оттон бу маны... Эти ханлык кемне? Эти Алтынега. Алтынега болуу. Оттон биги бу эми балыганены бартын эддеттен таргатыйкпыт. Эти үлете белемне турар. Оттон бу маны биги итилөтүмүгүнөн бу научный сборник кийин такыга деген буланныйбыт. Эти Надежда Семеновна эппитиге эпте дети берестеп наши айымны хурыйбыта деген. Концерт. Концерт для хамуса деген. Оны колобара ол... Онна мен тухунан эти были музыка для всех тен улахан проектах бытте. Олар кытта кыттыган бос саха төрөт культуратын үйететиге эми бир улахан төхү Бир бастыгынан Хагар Республикатыгар бу хомус устаргаран антен ибидос школа болар. Онотон бир билдеринен бу кине үгүс үйрөнөтчүлөр дагы улуу нахал бахке келген маны үйрөн республика расмындыгыттан. Онна бу билген састах көлөнө билүү устурати кине уйулуу үйрөнө жондор. Онон бу кине үйрөп туктара үйрөнөтчүлөр хака эрене тергенли бу таз дойдуга сага культуратын билдерге тахарарга хүлдө улхан көмөлөк бол бу жондор. Түчөмчө бида аттаты бу этини теңөттөн международный класстан мастердар бу билүү устурун кеткетер хүдде албахтар. Онтон эти инни колу бурдар отен кенники эти быганан да комуһунан да ти Борис Федорович тетибит. Онтон бу кенники агысылтан бетте механгала сулуугар оннук бу концепцияныланнар уяннары териктеленерлер. Ята ти үтүй колу бур. Үтүй колу бур халай ачыларынан колу бура бу Иван Федорович та болбуттара. Ону билинге кемге биһи бөлөк бит. Мандару салхан ого боготун ите хаддары барта тоога таксыга. Билин биһиге агаяк кеминен бу Кылгас токтолга барыкпыт. Жоонтон Егор Спиридонович эн кылыжы устун көрсүйүлөр кеттен кепсетибитен хаал. Бүтү күнүнөн күндүз сахабытын локтоктору Бехи Котугуз улуу Ого телерадио академиятын алгыстак түгүлгө беритин үс түйүмө кара тентиксен келди бит. Эй бегени кадар 32 11 6 16 10 WhatsApp номерлеринен бери битер кыттыга кытынчып. Же Егор Спиридонович шишиген бу биги бүгүн кепсетер Иван Федорович менен кытары элбахта калтыспыт. Кенеттен белек топпут. Кене айыр үлетигер эме бәте бу Надежда Семеновна Толбоновалын республика арас терехиндергер онна таш өттүгөр таксыга улахан үтүө кепсенерген бәме ола хаңарыс дебитим. Жөнү билиген биги радионун иштешилер битер, онна телевизиондон көрөшүлөр битер кепсере. Так, Иван Федорович закарап Уйбан Игоревич Алексеев биддайдылага, комус Уйбан. Эньянан кене комус бареттере айнергар кыттарета. Уанна тон сағатиятыгар, урукку таңара етигар. Оғай давдын эдюбін, оғай таарын, эсонна оғай дан турабын. Уанна тон Уйбан Федоровичке дейтер дэгжеретим. Манна кэлда бия дейбар дэгжерета, хонарата. Уанна тон... Иван Федорович, это Иркутская, Москва, Ленинград, Волбут, Лохам, Выставкаларга, Кыттантурар. Он оттан кене, Оксикуля-Локсо, Ойын Тюлин, Наша Блюрета, Выставтыга Агарета, он надо дютугар Блюга, Полькулионолбу, Эстепеталарга, Конференциаларга, Геннерга, Кыттар Толарары битета. Он оттан мен, билан барамын ол, Иркутскайга видда республика юбилейнан выставка терен турабыт. Онна бихи музейдер выставка бутын кіні Иван Федорович арып бита. Онна ойын түйліттен бұхатардан дүңірдәқ аңян арып бита. Онаттан опкуамтан олхағана әппетті әулет соча бөләбетаға замечан еңір бута. Бұ выставка атын дүңүрдө оюна астары жагат диет. Ону ката ол агана культура делин хебдише кабыга мехи боркуш демократичный кии болан хаңарбатага мактатага. Вот. Ондон тон Иван Федорович эйни мактардым диен эсе халата жакын түшүп кетет. Эптим яны диен эптит. Ондон я Москвада жүп, ондон
бир улахан быстыка нурат масаддарын сан Ленинградка жабара жибитим. Уйбан Пётрович, уйжама хадевич ньостроя. Ирелжа, ванна Анна Прокопьевна Искрябина иштаннян. Ванна тан анна тиян хюддашай быстыпканы музей этнографии тарибиппет. Ванна жа уйбан Пётрович мен хаяр. Жа жагар Марияга халдах тибиппен билдерек боттым телеграмма токсу гара хуриян кулу диян. Ону мен киран жа шөйдік әлібі түстіпі барта шуға селі ұйу Иван дейдім. Оны ағам бетті. Оны бай өдірі біз, еме тоғы селі ұйдаттың селі ұйдан күлігін еқтіра ұлан көбісті. Оны тұманның бір ада кейі кірген ер телеграмы кетір болды, оны селі ұйды еқті. Хочағынар телеграмы кетірді. Хочағынар телеграмы. Дәді дағыны елді қиеті басты. Иван өдірі Петербурга там билинга тоору Ленинград боллади. Онда чөйбө айтып быстапкадан териян бартын же көрөн иштен. Оно то мен жетер ини хыжан эри капсетрати монда кене оюнда оюн тойгун ийин бартын билере битета. Онда Колоковский оюн түлүн хыдан агар инилета. Онда там бета мен кене оюндан көрдөр бакүн адан каяр этим. Оно же Bu turukka kiran baran turukka takar bittin ontan kuttan avın bir de onluk jartta mıppar sınağım takan kal bitti diyen beyete hüddağın hareka diyere bitti. Ondan ulanını bağara bağara miyana doların hittinir betağa ondan kirerin kiremin diye bitti hep diye. Anıtıran uhanlar garip oldu daha kaydara kiginleyen oların uhanlar vandı beyete kolağa kaydara tohba kratık kuturan dalar bıhlağıdı uhanlar garip diye. Ondan Анығылығыттан технологи келдіра нараны айтып пүлесі оғына нүддірер, қайыр. Оныттан бұ қомуған ұрғаты Николай Каш әтті, кені бұл жек құтуыны келдірін, латуынтан. Ол енді мен бұ қомуғы құтарын оғырдан білбәтім, амын екі бір дайдылам олдады. Кені бұл ана темірттен, еті мұнияр масына туғыттан тиіттен оғырыр әті, онында тұрам ұл ана тұлын әрбиттен бұған оғырыр әті. Оны тұрын, тұм бұл маңды күлінді мәе бұл бәліқтен тұрар, оны өте Николан қағаш әттілер де. Бұл ұмұхап үйбілі ерана меға дейді әп, бұл ағуған сағыға. Анан. Бейділенің ұғы болға жоғында. Это Николай Дмитрий Бесимепко вопрос Берехан Баровым. Вы были в Клоде, Клоде Гайоремет, Хомус Устара, Тихель Бахтини Блин, Букунгад Лиридин Арабака, Ухана Овалбан, Ататлен Сепсуген. Эбетон билеген биги, билеген холобора биги, олох чопчу мандык спихек тенетер 40 фут суук, кинеха жарыктан бу жондор өтөн те бахабарлан 60 чеки хеденете битти. Олорун этинне хороктор чоп бу олох карас булар, онан бары барутумнан бары мандык кеңник таргап ден этер этерге кихи тардынын сөп олгынан баран бу чакчы билүү устарын хастак көлөнөтө бу ревори гөрүш чөмчө. Онтон этикалер Пётр Федотович Осипов, быча ус Итлер бары холбуры бүгүн хүддах тахарлахты күн бүгүн үлелеһе уна токомуу таргата хаджа жоннор. Аннык. Уна то кинилер биле сыллата сайдан ихер болгондар биге комуспут андойдуга кеги бартын тирерген истер көрөр. Уна сувенир да бүгүтнен эже барар болгон. Уна тон холбуры биһети хүрбеһетте хүрбеһетте бу ыйга быстапка бунда тахарых бүтте. Бу ол быстапка бу холбуры кемемет кыттыган багалар бар болган биһи үрүнөн ыңрабыт. Bu mannattan tehakallarından bir hem isti vereme kendini manna sırdatar ülenin gittik yapıttın. O çoğunu bileyin bu kıttığın bağlahtar hayadırızka hannet yerleri müzeyi bitir. Bir hattın müzeyi bit adırı hebeliler otun kire ve otun bir ulusa da ühüs etes. Ya üstes ki kayın? Alo, darabaların. Daraba. Olu hafetler maalesef evin. Olu şu cüka ki bana ulu uçtuğundan tuttuğu kut üretip tükit olu şu cüka bülülerge mahtal cibin. Потом мен тем Клодиус, Иван Петрович, Уолун, Валентин, Захаров, Билярки. Его Испидонович, он жердик Билярки. Билярки. А он жердик Билярки. Потом Жуэки Уолы, Жуэ Болы, Билярки Болы. Хаптайга, Олар Бута. Олар Улу Йоланнан Оран Турар. Кемнен Гавриилев Алын, Хаптай Жалтан Бахалыгынан, Бир Хакан Юргунулун, Хемен Николаевич Пасилева атын,
эти обкомны делегеры осада алты жиега сөйдөбүнүп дошконы уятан же балтырагыл быхэри ичен ийсен туулан туулан об боленчин ибанович захаров барасан уну уятан тура оконеттен болон отон же дивеш бир дөнөбүш интеллиген өйдөкүүдөн ол жолага күттүс буйону бетим уерилден уетитен турат да анан болон ото же боленчин ибанович вагата же ибан төдөбүш захаров курдук жондор ошо хананар тур актылла турдуунар жен этебин Кылыжуус сиене билген уханар. Анан салкагым бар. Дере, господин өчөти Валентин Иванович каптагайдар күтөттөрө, дан билебин кинондо музей тарибита. Уанна эти тамма темир заводун жа капсабы түйетип биткети Валентин Иванович болар. Онтон те семен Семенега Василиева ким мия кини үетип бита чуакка этикен кергене бияли лавита. Анта мен бәм лишне бәй билер ким Семенева аны тохта албак вар жанна худа ван сериет ке. Уна та эти учралдавтын тунан уханарга берип тунан капсиллар минуттан бир конор бун ибайдыр комуп бар эти уашипап Петр Петрович да. Батчаларга механизатор бұхылағаты. Онына те түмә ұғыз бәді мекілі әді бұта, ұғала мекілі әді бұта. Олан адас бір суыққа ғанар бар жанна ол кәләндер. Үйріне. Үйрінәлілер, ұханалылар, еңділер. Онына ол білдегіне кәлін ұғашып ұғы қашы бұтым. Мәді білін ұғылыр үйертер кейіп ол бұтата. Қалтыстанан енен ұлақманы кейіп ұштал бұғалы ғ Кладиус оңор бутқомуғын мен Парижка музей человека деген жан туттаран турабын. Онны ол коллекциятер, онны келлеран каталаққы келлеттерен. Ол музей білейін олар ен Эйпіл башын тағығар музей первовытнай культуры деген болан турар. Онны бұл музейі ол музейге маны келдерін тұралылар. Оны бігі Франция дейдіқ бітіне, ол музейі анан көрін. Оны бігі маны қомуғынны фонда түр көрі бітін. Қарағыт. Ол Ибан Педорович бәйті оныңық анан мені амекі деп ола бәйті үппітін на. Өсі ұрықта, инақ, бұлықта, білікті бінде. Оның ұттан маны бір бұяқ көрігар күттен баран, бұ бұяғын мәліқтан қалдарын тұрар. Бәйті тан туттар бұға. Оноттан анам минам бұстап қан орбатақ бұға. Оноттан бұ табарығым ұлаған ұғыз кейі дәмін жа еті кенеге келдеттерін тұрамын. Мандар ұғыз оның баяғын еті сақа бұғаған келдер біттір. Оны мен күрі коллекция лақпын, оны келдер біттірер бұ күләжі ұғыз бұған еті келдеттерін тұрамын. Оноттан Уйбан Шөдөрөш бәйті әйті ойынлары инері балатшы білер кейті. Әйті бүлі кәннің ағы оныттан бәйті әсері кәмігер сәбет бір сәтін үлі ләбіт. Оны үддәк жоңға аптыртаттақ, сүддәк нәйлің сүддік қорғыппаққа, инәвәкке жайын олар бұк кейі. Оныттан туақ болады. Әйті қомыс оңыруға Ханганын нар килдер атабык кети Николай Николаевичти хеп кабилети ата ваннаттан бу надежи сөмүнө этер кас бидди ол бу юбилей инаяга рахны жабу бета ингена рахны жабартын үрүн комишта нигинтан жа оңоттурета хеп те онон кежик таваннаттан бу саганы килдер бики уска ваннаттан ал бета тойктура ылдыра эгендире ден хүддах болла ди ваннаттан кыргыттары медлүлдөр ди Аллан бүлген барып болларлар Әтті көсте. Әтті көсте. Бұл күтті бұттар наға шөйеді қағаларын негер юбилейдергер оны көрін өрді бөт бігеге. Оның да ұтымны үйделлар, сиенлері балылар деген кейі көрі көрі. Да, неге білеген әме қылғыз тұқты бұлға бар яқ бұт, оны Иван Федорович бұт, әргіші таланнақ үті өкей тұғынан кәпсевіті бітен халдық бұт. Күндікі рәшілер бет, радионан істәшілер бет,
Хотуу солсого телеразика иметен алгыстах түлге беретігер бігі бүгін Иван Федорович Захаров кылыжы ус сүйсілігіран Аллах көпсетиві тіпсетивітін салгы бұд бейбілен бүтәхіп түхі мәқпіп болар онын бейреккері бопруғы әбейліғы бұд Дәне жәжі сімірімна Игор Спиддоновичтен олақ бірге үлелігін әлбәқ тәрәхінері үппіт кейді түгір әтәрі бәлем олар Онның Игор Спиддонович қолавыра Иркутскайға ол үлінгі ақта өте бұтын Кунсткамераға де. Таксамины көтті көрсен, директоры Чүннер Михайлович таксамиден лақан ұчоны болан. Онның әлбәқ тәрәхінерге де ұтынтын Иван Федорович бәті саға кейтін бұйтын наға бәті мұндыр, онына қайдар бартын бәлетті көрер бәті тұспаған ала, онына наға күлілік. Онын кез ойдан көлім түншілі оса 17 лақы ұрылында Иркутская областқа саға хері культуратын литературатын күннеріге. Онын өттін Байкал өріске өкөлгі болдайды. Онын түкөрдірілер бігеға, онын бігеге бүгілер біт, оларын астықтары ден білетілер, култық та ден тұл бар, үтілік та ден бар, қамыр да ван да, онын бол әйттір. О, бұл біге бүгілер бі барақсаттар. Қаяму маңды күші өдөйдіттен қотытымын есірге түспіттірі болды, деді. Онын оны бігеға, очыларғы кумағы, целлюлозный фабрика туаққа тұрар әбеті, Байкалға. Ол де оны сүлігерлерін тұнын ұтары үлі бар тұрар әбеті. Оны де көрдерділер, әсі маңды бұдылуы пайықай, оның ұстықаңа берден өтір. О, олығынданы, бігі бүгілер бі барақсаттар, бойдарын, ұмударайдарын, маңды білін, саға херіге қоты түстіқтірі дей. Бияқа мен істәчевіт, онына көрі өчевіт күттігір, істәбейт. Алу. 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 Істәбейт. Дараба, дараба. Дараба. Бұл жүй әбліттен дәрі дұба алайы. Де, бағалай дараба. Дараба, тәтін яғанан фанасымында. Қағандағаны қайдақынды қытай. Мен күрік кереті істебіне. Кемірі бортты дөдігі үйескен түрін, қатырасы олақ олырын асылданнар бұтын, отча-батча сағын туылы әңін дергетін сөбілі істебәкпін. Онына қомыстығынан әтір болаққа. Қомыстығын, қомыстығын, дергет олынғар, қомыстардабын, әбәтір қомыстардар дергеті біте болған. Ден сүвекреті әтәрбін Игорь Спиддонович дұғық ден істен санан көрін олғыны дияққа. Жә. Отан сақатыла бәті тұспа сақуынардақ байлақ. Қолуыра сұрық дейттен сұрықсұттуыр дейін таққар, отан қомыс дейттен қомыстуыр дейір. Мәне әқпар олаған сұйғалқас болбата болуа. Сақалар бігі хорығар олара хатан, оны маны мәні толкүйдір бұтын мен хочағы біл әвәппен. Ол бігі икі палу шариялы ақпыт, оныттан бұ арийскай қан ақпыт, оның атын омықтаттан туар ордықта ақпыт дейіні мені мен әхі біл әвәппен. Арий сәме ғысты күйіне тоқтаққа бары дияны бұл. Дияны бұл. Десеп, күджік таған ұттан енді көпсеттіқ бүтін, түхі бары көпсеттіқ бүтін сөп болу. Мен ғана бар бүгін бігі бұл телефонға тек сібәкке қал бұт көрөшілер бет, істәшілер бет, Дмитрий Митилевич. Бұл қылыжы ұғыз түхі өлбәк қомуға қараллы қатар ехе музей кетігір. Бұл бүгін эфирге бігі ғанан көддіре қалды бұл, түтті бұл қатысқалары да бағалылар, кені үлелерін да қалды бұл, бұл қаяндағыны көстір, ұнда кәпсетер бейліге жон көрін көрдіғаны тәғайдден деймін бұттан көддіре қынығып. Оны тұм музейге бігі бұл аңбастан 1910 сылдақы музей түріттенергер анан хүрбет үйет қомығы кеніттен атылаған тұралылар. Бұл әттігер бігеға Америкаттан Фредерик Крейнден кейі ұлыған қомыс пропагандиген коллекцияты кәлен тұрар. 596-та экспонат. Кені ол бастықы тұқпы тұр күтті бұта дейді. Дәкіттан ұлыған кейі. Оны табу 596-та қомыс егер кені қылғажы қомыстар әбей кәлен тұрарлар. Кені мен хақы ұстарын қомығым дәлбі мұнны бұд. Онан күн бүгін бігі 30 қомыста ақпы қылғыжы ұғыз. Оны болғана бігі бұ қылғыжы ұғыз пұт экспонаттары Америкаттан. Түрәбі дөйдіттін музейгер, аң дөйді қомыс музейгер келін қарылы аталар. Оның? Де бігі қаме телефон келіне істей қайнары? Істебет? Алло, дарабаларым. Дараба? Дараба. Үте өкінінен? Үте өкінінен. Сақам жаным барытын. Ол ға, Егор ден ға,
Кохан, хорибу пынаган, хит нерефан барыбын. Дестеке. Эйгин бүгін биляри бұстапкаға барбыппын. Сир ия келетін жүктін, айбыты үтіктен үрдері. Саха оғым сатабыта, санабыттан арықпат. Сүріқпір сөмен жоғынлық сұрыйдат сөрдаттан. Бүнақ таасқа темелгері, чочуллан қалбатын тұғығар. Қарыстық бігігі барыны, жолы тойыр көтірдері, күрі бірат күрлары, жүктергәмет ехілдер, айылықтан астынар, алыбығар қостарық. Мен ғынтарда мен жылын, Павлина Савинова дейін астақтын. Дән яқа айар өліғар емет өйіні бағарабыд. Онына де бүгін бігегі бітер біт бары қоға ағаяқ мүліті қалыла. Онын же күнді маңыға жіктарым келі мүліті күрдік, балтаралы мүліті күрдік біремелі ақыт. Онын бігі бері біт түмігер бәғат баға сан алырдытын, түміктүр күрдік әттіқетін раға береме біт ұрыпына эфир біт біреметі. Келер. Эти хуан сурик бы кыска беге устара аттарытан лохан мақтал бутын белдерабет. Она этин хуан рестамит лоханды юэрабет. Она жолланабыт. Она өсседан анэл баға аябыт тутабыт. Она табу балыганя туғынан етер боллаха балыганя бақа оңғылали бұ Дмитрий Дмитриевичтах бағалан көйлер. Күрәк кене. Оғына мұран бұ беге қомыстағы күрік күрәк тахиіне кетабыт. Негінан балыганяны оңырарға опыт бар. Он там был курах был на него хледжу устуар аяр тутар улетигер анолдах було, нігдам бу бігє холовор хомуска анин хилдерини бу кутуну гни туах туах пут курах, нігдам бал гані бу тарі туа специфічне дям болара було. Он на табу маннати металургіяни гни багар хилдеріях піттян, он пакасилих тахнар балда. Он бал гані де таксія, он на улоханду кутарма деттен кетеєна. Та вот он Татьяна Фанасьевна, бо да, очень жоқын бейли болу тұрар, онан бұн бігі үтік кейі біт ату үйеті ерігер өттен әхемия бұ телевидение өләхеттері, радио өләхеттері үдда еға мақтал бұн білдірек бұн бары. Онын аттан бұйыл бігі бұ қомыс аны дөйті тағы кейінде бұ 30 сыл болан баран научно-практическа и всероссийска конференцияны ұтан тұрар. Бұ үлі бүтті мүгін еға аттан бұ әме бәән үлі ғарсеті хилақ болдың жәмін. Онын аттан бұ түрі үлгіттерін, үңірер үлгіттерін үдді асыргақ болдыңдар. Сағы культурады түрі дұмдылы батын маңдық дұрғанына ақты республикадына аттан тұрдың жәмін. Бұ кенеге мен өттін әме кәне ағас көсі бі, қомыс тұғынан берілері ая тұта тұр жәмін бәлік бәлі оңыр бұн көңілді. Білі бәр, білі білінден дейін Надежда Семеновна, бүгінгі берігі ән депен, түгі түміктен әтен әтей, онына өссі дағыны бігі 5 минут әлі ақпет, онын жеп халысты. Бүрігін өттін әте істі әчіпет, қайдары шөбілі әбәк көрдік әтті, бұл өтші-батша сасын. Мен ғана бар бігі үтінді күтіктір жомытын. Күндер үлелән қамстан ұраттарын тұғыр оларын, үтені оңыр бүтіні бігі бұл күтші саны үлдіқтақпыт. Әдір чатырға сеті мұтым бұсты оқтақтан тердіқтақпыт. Оны күнілер бұл үлелі әбіттері Тумус тут тарбут, олусте надо лахте гане бун. Ти на гаше каскану тут он. Колабра. Иван Федорович Барасан, барык терехнерга баратер тедер, кеттере тавал даде. Колабра бу каскану кердере полла, качу гатан кердере полла хаманна. Мари вехта ха. Да. Бу буду конечек тут, буду ракамера. Колабра бу манна Иван Федорович Сахаров тедер. Онда полла на биеки кен тут тар Владимир Петрович Ларионов, академик. Онда бу Владимир Петрович Ларионов, айдах курдук би тинчу тогош сиз кас. Ауан инде курдук хиллардан. Кини бейте ханатнан келен улхан кихи болла, биеки нитан тулар да болла бити. Кини бейте ханатнан келен көмүлө хөн. Өсө бу кайда кадник этерге дол крадыска. Онда курук сөгөр хата. Бу кайда тохтан тошнай маннык мәрәй дәһен соғарары чөпчү булан ул крады булан маннык карактырынан көрән дигән көрән интуициянын деп күрдүн горолун курук нәһә соғарытан нар кине ондык лаборатория илден бу барга музыка тер учон дәп көрдөрүн соқтарын тура бу сахалар мындырдырын көрдөн бу билин колу бир аны укара быһарынын техника быһары болданы бу саха устыра ул температураны ул материал хата тоттардан бартын бахлавыттар ден олен бу көрүп кине мек
кеденке все это работа ничего не учит. А он наосил лака, бу битун союздаг. Конфиденция он на, он биеге тун кинг туттер, мне композитор был Владимир Васильевич Ксенофонтов. Куруке мне бу сахати нах полом музыка, га кине саха музыка теркетерки был даги. Он нам бу хабан на бу кем кине бу коллабра это нахардти, а мы нику устиен, Николай Петрович Бурцев тиен, кине бу келинке мне барахсан барердо и кетинче бисылгар. Бу убайдарым эппиттере, бу наротым туфугарден үлелам камсан калбыки. Онын бүгі кенін кенені бүгін тиесті әппі санапы толу стен мақталлақ. Онынатын бу салғылақтар, оны бүгі түйөрәбіт бу Қобус музейін директор әдер кейі, үнік сетемі тұмы тұта хэлде. Онынатын бу бүгі түнкіда хаста жан, тұннады болла, нөкімен бұл ұпып болла. Онын де бу Иван Федор Захаров тұғының ханамы дөңі сәрге өсі түгірі арисы гэтэн берді бі Отан онна бу бихе хомус бут түмелі хомус бут анду юзутаға музейе салаячыларгар табылдар. Ол күрді қолабыру бой госпиртонович білгі тәрәбіт барата. Николай Николаевич қайтта құрдық. Николай Спиртонович білді қайтта құрдық үшеді көл әләбітей. Декен ол хом бай хомус оңаттырын баран көбінан қама жарын. Кене де бу хамы үрді қаяға хомусақы хомуын тұрырын бағарырын. Космос куярыгар. Қаянды хомус тұғықтағын. Онды көтін кене сетеген баран көнсеріттен барда. Онды көттін бігі әйті бу Хомус музейін отутсыла история тұр, оттын бір чепчал, хеті хилереті 11 хыл кәндеттен келетелі әбіттереді. Этинне колобора биге андо дюта иккис международный конгресс фестиваль тарияны пыппыт ол кенне хомуспут олсыл туха такыбыта космос куяргар көппіте. Онан эти колобора билеген өскөтін саха республикатын культураға направлениялараттан бу менеддеһімінен бу хомус бир прорывной направлениеден токуйду. Ну, кота кине бли желях вот так, бие чулу кибит народ бехлюге гури ванюш туранта фетен турар. И так хе байда кахас тахтен. И некнан колобра бо музей дах поламут. Ан дойду жану санаты тюмсер болан. Бо саха турит культура тегер сайди бар. Хурда кагаяк секунда хала. Жай горспидан ушен яха. Жара бо уяблюттан уяпут бахлай катиари жуаскай костык этан кебиштим бахла голкнан баран сакаларга оттен тон оттур мастен там мастыр дем бар, оттур мастыр, он ол комустур дем. Туақтан лохан сиғы бол баты бұл адиған үйбін. Он оттан бұ братым Коля, ровна бұ кладиус, түрәбі күні түрәбі дәбет. Олан же бұ, онна жезі шамина бұ күйене беребен, Татьяна Фанасия мей беребен. Он оттан бар күтер үші, күнді көрешілер бет анығы көрсі қадері.